Les bruits de la ville. Une ville produit beaucoup de sons. Chahut, tapage, désordre. Non, juste les bruits de la ville. Musique agréable ou désagréable selon les oreilles qui l'écoutent. Sur la place de l'église à Soulespont, par exemple, une joyeuse cacophonie règne. Les cris et les rires des jeunes enfants qui jouent me font sourire. Les conversations des gens aux terrasses des cafés se mêlent aux aboiements des chiens excités. Les bruits des vélos, des trottinettes, des skateboards des adolescents qui roulent sur le sol lisse de la place me donnent envie de les rejoindre. Mais les klaxons agressifs des véhicules autour de nous attirent mon regard curieux. Puis mes yeux quittent vite les voitures car mes oreilles captent le ruissellement agréable du Gapot sur les rochers, où quelques passants observent les sauts des poissons. Le chant des oiseaux dans les arbres s'arrête avec l'envol des pigeons effrayés. Les roucoulements cessent. Quel soulagement que ce chant est monotone. Toute cette agitation me ravit. Soudain, le son grave des cloches me fait sursauter. En quittant la place, la musique des programmes de télévision qui s'échappent des maisons me raccompagne gentiment. Les bruits de la ville nous sont si familiers que parfois nous les entendons même plus. Pourtant, le tumulte est bien présent. Toulon. C'est une ville très belle. Elle est éclairée de deux couleurs, le rouge et le noir, avec un grand stade rectangulaire où il y a des immenses écrans dans les coins. À ma droite, il y a un grand port où les bateaux sortent pour aller pêcher ou pour aller se balader. Et quand le bateau des pêcheurs revient, il ramène une cagette pleine de poissons. On sent l'odeur des poissons quand ils sortent de l'eau, et j'entends les mouettes et les vagues qui cognent contre les rochers. Quand on revient dans la ville, en face de moi, il y a un immeuble avec des grandes fenêtres, où à travers on voit les bureaux et les personnes qui bougent. C'est la mairie de Toulon. On sent l'odeur des restaurants au bord de la mer et les égouts. Et j'entends les motos et les bruits de moteurs des voitures et les personnes qui crient dans un bistrot en regardant le match de rugby à la télévision Toulon contre Clermont. J'arrivai sur cette belle place de l'église à Soulespont. Sur cette place, il y avait une magnifique fontaine sur laquelle était gravée une sirène portant une couronne de fleurs. La belle sirène crachait un petit jet d'eau qui laissait entendre le bruit agréable de l'eau qui coule, telle une berceuse. Certaines fois, cette berceuse était accompagnée par le chant de quelques oiseaux. Je regardai de toutes parts et je remarquai l'autoroute d'à côté. Cela me parut bizarre, car on ne percevait presque pas le son des voitures. Il était étouffé par les rires des personnes, par les enfants qui criaient et pleuraient, mais surtout par les cloches de l'église qui sonnaient les 12 coups de midi. Au moment où l'église donna le coup d'envoi, la ville se réveilla. Elle qui était si tranquille, devint tout à coup énergique. On voyait sortir des écoles tous les élèves, des adolescents passer sur la place en vélo en trottinette. Le son des roues sur les carreaux du sol me décrochait les tympans. Cette place était le lieu de passage de tous les habitants, le centre de cette ville. Tout le monde traversait la place en courant ou en trottinant. Personne ne s'attardait, si bien qu'en quelques minutes, la place redevint aussi calme qu'auparavant. Soulespont. Soulespont est une ville située dans le sud de la France et qui est connue grâce à sa production de figues car elle est nommée la capitale de la figue. Je me réjouis de pouvoir goûter tous les ans de produits locaux en même temps que les touristes lors de la fête de la figue. Cette ville a gagné sa 3e étoile au niveau des villes fleuries. Quand je suis à vélo, j'admire ainsi les aménagements fleuris comme les ronds-points et j'observe de beaux palmiers, oliviers et bien sûr des figuiers. Soulespont est traversé par le Gapot et ses abords sont aménagés avec des jeux, un parcours de santé, des cages de football. L'été, les pieds dans l'eau froide, assis sur un rocher, j'admire ainsi ces jolies cascades. Nous avons la chance d'avoir un magnifique château qui vient d'être rénové avec ce beau parc où l'on peut se balader. Il y a également un étang qui ne me donne pas très envie de me baigner car il est rempli de nénuphars et d'autres crapauds. D'ailleurs, tous les ans, de célèbres artistes viennent présenter leur spectacle au festival du château. On peut se promener sur notre belle place avec notre fontaine autour de l'église où de nombreux habitants viennent se désaltérer aux terrasses des cafés ou se reposer sur des bancs. Parfois, je me penche sur le petit pont pour y observer les poissons, ce qui me donne le vertige. Il y a plusieurs voies de communication comme le train, l'autoroute, les bus. Par contre, si l'on se trouve trop près de l'autoroute où les voitures passent très vite, le bruit peut nous déranger. Barcelone, cette grande ville qui est au garde à vous, avec ses grands palais bien décorés, cette bulle synthétique qui est toujours illuminée, ainsi que les grands bâtiments qui ont la tête dans les nuages.
La fête qui anime toutes les soirées, elle qui accueille la joie les bras tendus, cette ville qui procure beaucoup de bonheur et ce parc d'aventure qui est toujours de bonne humeur. Ce grand soleil qui fait pousser les grands bateaux, cette mer qui reflète tous ces coquillages et tout cet ensemble méditerranéen qui inonde toute l'Espagne. On dort tranquille dans les bons lieux dortoirs. C'est l'heure où les honneurs descendent sur la ville. Qui est-ce qui viole les filles le soir dans les parkings? Qui met le feu au building, c'est toujours les honneurs. Alors, c'est la panique sur les boulevards quand on arrive en ville. Quand on arrive en ville, tout le monde change de trottoir. On n'a pas l'air viril, mais on fait peur à voir. Des gars qui se maquillent, ça fait rire les passants. Mais quand ils voient du sang sur nos lames de rasoir, ça fait comme un éclair dans le brouillard. Quand on arrive en ville, tout ce qu'on veut c'est être heureux avant d'être vieux. On n'a pas ton attendant, non. Tout ce qu'on veut c'est être heureux avant d'être vieux. On prend tout ce qu'on peut prendre en attendant. Quand on arrive en ville, on arrive de nulle part. On vit son domicile, on dort dans des hangars. Du jour on est tranquille, on passe incognito. Le soir on change de peau et on frappe au hasard. Alors, préparez-vous pour la